A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx oix borqv jienv gorngv taux tengx I^sakc lorz auv nyei jauv-louc orqc. Jaa-ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo gorngv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv 退货. 退货 se mbuo gorngv tuix huox. Nor gorngv 买卖, mbuo se oix zuqc maaiz huox liuz dorh daaih maaic. Fai maaih deix nor mbuo baaiv ga'naaiv maaic nor gorngv baaiv huox. Naaiv se mbuo gorngv nyei caux Janx-Kaeqv nyei fih hnangv nyei. Yie ganh nor hnamv daaih nziex mbuo daaih zorqv Janx-Kaeqv waac gorngv benx mbuo nyei waac, benx mbuo nyei qiex mv bei orqc. Se gorngv mbuo maaiz duqv ga'naaiv daaih liuz mbuo buatc ga'naaiv waaic nyei, fai buatc ninh maaih norm dorngx dongh waac mv yaauc nor mbuo oix tuix nzuonx, fai dorh mingh tiuv. Maaih deix mienh maaiz ga'naaiv daaih mv gaengh duqv longc, mv baac ninh mbuo buatc maaih dorngx nqemh nyei mv yaauc nor ninh mbuo gorngv, yie mbuo oix zuqc dorh mingh tuix nzuonx fai dorh mingh tuix mbuo nyei huox nzuonx aqv. Naaiv se mbuo gorngv taux tuix huox, Janx-Kaeqv gorngv 退货 orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc, liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Ziouv Zaangc Diex korv-lienh mbuo zuangx zuiz-mienh, taaih Yesu daaih njoux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx ninh, Ziouv meih nyei en gengh haic. Haaix dauh sienx Yesu ziouc duqv ziangh maengc. Yietc liuz maengc se yiem Yesu. Zien baengh orn weic sienx Yesu, duqv caux Ziouv Zaangc Diex horpc hnyouv. Ziouv gengh korv-lienh mbuo yietc zungv zuiz-mienh. Ziouv gengh hnamv haic yie mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh dongh hnamv biux mengh yiem Yesu, ninh siev maengc daaih, liuz Ziouv aengx nangh daaih. Cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh diuh jauv, maiv maaih ganh norm mbuo haih njoux mienh. Kungx Yesu Giduc dorh benx baamh mienh, haih fiev yaac haih saauv nzengc zuiz. Ziouv gengh korv-lienh mbuo yietc zungv zuiz-mienh. Ziouv gengh hnamv haic yie mbuo zuiz-mienh. Tin-Hungh dongh hnamv biux mengh yiem Yesu, ninh siev maengc daaih, liuz Ziouv aengx nangh daaih. Cuotv liuz Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux tengx I^sakc lorz jauv nyei jauv-louc. Apc^laa^ham nyei bou cuotv jauv mingh Apc^laa^ham nyei loz deic-bung, mingh lorz ninh nyei muoz-doic cien-ceqv nyei fu'jueiv buonc daaih zoux ninh ganh nyei mbuangz. Ninh nyei bou za'gengh ei jienv Apc^laa^ham nyei waac cuotv jauv mingh. Mingh nyei ziangh hoc ninh yaac daux gaux tov Ziouv bun ninh hiuv duqv gorngv Ziouv mbenc ziangx wuov dauh m'sieqv dorn se dongh haaix dauh. Liuz ninh daux gaux, ninh yaac samx sic. Liuz ninh yaac ei jienv zoux, ninh yaac mangc nyungc-nyungc doix Ziouv nyei waac. Liuz taux ziangh hoc jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv taux Le^mbe^kaa nyei biauv zong mienh yietc zungv a'hneiv zipv naaiv dauh bou. Liuz yaac mbenc ziangx nzengc nyanc hopv heuc ninh nyanc, ninh gorngv ninh maiv nyanc. Ninh oix zuqc gorngv ziangx nzengc ninh nyei jauv, gorngv sung nzengc ninh cingx daaih nyanc. Liuz Laa^mbaan gorngv mbuox ninh, Meih gunv gorngv maah! Meih maaih haaix nyungc meih gunv gorngv. Wuov dauh bou ziouc jiez gorn gorngv taux Apc^laa^ham nyei jauv-louc. Ninh gorngv, Ziouv za'gengh ceix fuqv bun yie nyei ziouv Apc^laa^ham camv haic, bun ninh butv zoih haic, maaih ngongh, maaih ba'gi yungh, maaih yungh camv, yaac maaih jiem, maaih nyaanh, maaih nouh gauv nouh beiz, maaih lorh torh caux lorh. Yie nyei ziouv nyei auv, Saalaa, hnyangx-jeiv gox nyei ziangh hoc yungz duqv dauh dorn bun ninh nyei ziouv, se dongh wuov I^sakc naaiv dauh aqv. Liuz ninh mbuo yaac zorqv nyungc-nyungc jiu bun naaiv dauh dorn mi'aqv. Ih zanc yie nyei ziouv heuc yie daaih, yaac oix zuqc caux ninh laengz ziangx waac gorngv, maiv dungx lorz yiem naaiv nyei deic-bung nyei sieqv bun yie nyei dorn longc. Meih oix zuqc nzuonx mingh yie nyei die, yie nyei douh zong. Yiem naaic yie maaih yie nyei cien-ceqv tengx yie lorz dauh sieqv daaih zoux yie nyei dorn nyei auv. Ih zanc yie za'gengh daaih taux naaiv, yie yaac mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Yie ziouc tov Ziouv bun yie hiuv duqv gorngv haaix dauh se dongh wuov Ziouv mbenc ziangx bun yie nyei ziouv, I^sakc, zoux auv wuov dauh sieqv. Yie corc gorngv, se gorngv maiv duqv ni, oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Mv baac se gorngv maiv duqv nor, dongh yie laengz nyei waac yietc zungv naaiv se funx gorngv mv benx haaix nyungc aqv, bun ninh jiex mi'aqv. Mv baac ih zanc ninh daaih taux daaih, ninh nyungc-nyungc buatc doix nzengc dongh wuov ninh daux gaux nyei waac. Mv dauh sieqv zoux nyei sic doix ninh daux gaux tov nyei jangx-hoc ninh duqv buatc liuz aqv. Ih zanc ninh daaih taux naaiv daaih, ninh hiuv duqv gorngv Ziouv bun ninh daaih taux naaiv norm biauv. Ninh gorngv nzengc nyungc-nyungc bun ninh mbuo yietc zungv muangx. Ninh mbuo yietc zungv muangx liuz, ninh mbuo gorngv, Naaiv se Ziouv dingc daaih zoux nyei sic. Hnangv naaic mbuo maiv haih ngaengc Ziouv nyei za'eix. Ninh mbuo yaac a'hneiv nyei bun sieqv zoux I^sakc nyei auv. Mv baac naaic muonz ninh mbuo gorngv baac liuz yaac maiv zeiz zuov baeqc baeqc dorh jienv daaih. Naaiv dauh bou dorh dongh wuov nyungc-nyungc Apc^laa^ham heuc ninh dorh daaih nyei yietc zungv, mv gunv jiem nyaanh, mv gunv saeng-kuv, mv gunv buoz-ndoqv nzaeng, normh huin, nyungc-nyungc ninh dorh jienv daaih. Ninh ziouc zorqv daaih bun sieqv nyei domh mienh. Liuz deix ndorm nziouv nyei ninh jiez sin daaih, ninh gorngv ninh oix zuqc nzuonx aqv. Wuov deix aengx liouh gorngv, Se gorngv meih nzuonx nor, tov sieqv aengx caux yie mbuo yiem ih ziex hnoi manc-manc dorh mingh. Mv baac Apc^laa^ham nyei bou gorngv, Yie jauv go, yie yaac daaih lauh aqv. Loz-hnoi mienh mingh haaix ndau yaac yangh jauv hnangv, mbuo maiv maaih cie. Mbuo duqv ninh yangh jauv daaih ndongc haaix lauh mbuo mv hiuv, mv baac hiuv duqv gorngv za'gengh zengv lauh nyei. Ninh gorngv heuc wuov deix mv dungx liouh ninh yaac mv dungx korx ninh aqv, weic zuqc ninh oix zuqc gaanv jienv aengx nzuonx mingh ninh nyei ziouv nyei biauv. Liuz hnangv naaic domh mienh gorngv, Aav dangh yie mbuo heuc sieqv daaih naaic mangc gaax. Heuc sieqv daaih naaic, sieqv gorngv ninh mingh nyei. Le^mbe^kaa se benx yietc dauh sieqv dongh wuov za'gengh hiuv duqv gorngv haaix nyungc horpc zuqc hnangv haaix nor. Ninh mv maaih gorngv, Yie mv hiuv niaa, sueih binc mbuo lorqc, yie mv hiuv lorqc, yie mv hiuv lorqc. Ninh mv maaih. Mbuo buatc ninh jiez gorn ninh zoux haaix nyungc ninh za'gengh zoux. Ih zanc ninh dingc hnyouv gorngv ninh mingh. Ninh mbuo duqv sieqv nyei waac gorngv, Yie mingh nyei. Domh mienh yaac liouh mv jienv. Ziang naaic bun Le^mbe^kaa caux jienv Apc^laa^ham nyei bou cuotv jauv mingh. Ninh mbuo aengx yangh jauv lauh nyei cingx daaih haih nzuonx taux biauv. Taux nyei ziangh hoc Ging-Sou gorngv taux I^sakc yiem wuov jiex ninh nyei dorngx. Liuz naaiv dauh bou dorh jienv Le^mbe^kaa mingh nyei ziangh hoc, Le^mbe^kaa yietv buatc I^sakc nyei ziangh hoc, ninh naaic gaax wuov dauh bou, Yiem wuov ndeic hungx jienv mbuo daaih wuov dauh se dongh haaix dauh? Wuov dauh bou gorngv, Ninh zoux yie nyei ziouv. Le^mbe^kaa ziouc zorqv koiv ndie daaih buang jienv ninh ganh nyei hmien. Liuz wuov dauh bou yaac gorngv nzengc dongh ninh zoux nyei yietc zungv jauv-louc, ninh buatc nyei yietc zungv jauv bun I^sakc muangx. I^sakc ziouc dorh Le^mbe^kaa bieqc I^sakc nyei maa, Saalaa, nyei ndopv-liuh. Le^mbe^kaa ziouc benx I^sakc nyei auv mi'aqv. I^sakc yaac hnamv haic ninh. I^sakc ziouc duqv dauh auv daaih tengx jaiv ninh nyei maa daic mingh nyei nziou-nzauh. Mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo oix maaih jaa, mbuo hnamv taux Ziouv nyei za'eix nyei fai? Meih oix longc auv nyei ziangh hoc meih hnamv taux nyei fai? Meih oix longc haaix nyungc auv? Meih hnangv haaix nor hiuv duqv gorngv Ziouv mbenc naaiv dauh sieqv daaih bun meih? Meih oix longc nqox, meih hnamv taux nyei fai? Dongh meih oix longc wuov dauh dorn benx haaix nyungc mienh? Meih dingc ziangx nyei mbaeqc, meih oix longc nqox longc auv weic haaix nyungc ga'naaiv? Mbuo maaih hnyouv jangx taux gorngv, mbuo longc daaih weic taaih Ziouv, mbuo longc daaih weic fu-sux Ziouv, mbuo longc daaih weic benx kuv nyungc zeiv, mbuo longc daaih benx yietc norm njang, liuz mbuo muangx jienv Ziouv nyei waac zoux nyei fai? Mbuo mienh nzengc-nzengc camv, mbuo yietv buatc liuz haaix dauh dongh waac mbuo haiz horpc hnyouv nyei, yie haiz eix duqv zuqc nyei, liuz yie cingx daaih maaih maanc daux gaux. Hnangv nor zoux nor, ziex nzunc mbuo maiv zeiz ei Ziouv nyei eix, mbuo ei mbuo ganh nyei eix mi'aqv. Yie oix yie cingx daaih mbuox Ziouv tengx jienv yie. Yie buatc horpc hnyouv aqv, mbuo oix bun Ziouv tengx. Mv baac mbuo hnamv taux gorngv Ziouv buatc hnangv haaix nor, zeiz nyei fai, puix nyei fai, dongh naaiv dauh nyei fai? Dongh mbuo maiv gaengh longc nyei ziangh hoc mbuo mv muangx Ziouv. Weic naaiv ziex dauh mienh dorng daaih, maaih jaa liuz, oix zuqc nyiemv, oix zuqc maaih ziex nyungc kuonx naanh. Naaiv mbuo maiv haih mingh guaix Ziouv oc, mbuo ganh ginv daaih. Meih mbuo maaih dorn maaih sieqv nyei mienh, se gorngv fu'jueiv oix maaih jaa, yaac mv zeiz gorngv oix maaih jaa hnangv, dauh dauh fu'jueiv oix zuqc maaih jaa. Meih mbuo jaa-ndaangc weic mbuo nyei fu'jueiv daux gaux jiex nyei fai? Tov Tin-Hungh mbenc sieqv bun mbuo nyei dorn. Mbenc dauh sieqv dongh waac mv zeiz gorngv longx jiex. Se gorngv mbuo oix gorngv longx jiex se longx jiex weic puix mbuo nyei fu'jueiv, yaac daux gaux weic mbuo nyei fu'jueiv haih puix jiex ninh nyei cai-doix, bun wuov dauh mienh haih bieqc hnyouv mbuo nyei mienh, bun mbuo nyei mienh yaac haih bieqc hnyouv wuov dauh mienh, bun ninh mbuo i laanh haih maaih horpc fim dongh eix nyei hnyouv, maiv zeiz horpc yie nyei hnyouv. Da'yietv oix zuqc horpc Tin-Hungh nyei hnyouv ndaangc. Da'nyeic ninh mbuo laanh oix zuqc horpc hnyouv laanh, cingx daaih haih juangc jienv yiem duqv ndaauv. Mbuo loz-hnoi nyei mienh nor, nzengc-nzengc mbuo lorz haaix nyungc yaac baac ei domh mienh nyei hnyouv. Mbuo maiv jangx taux mbuo nyei zien-zien nyei Ziouv wuov dauh. Zinh ndaangc yie gorngv jiex nyei orqc, fu'jueiv se benx Ziouv ceix bun mbuo nyei fuqv. Ziouv bun mbuo daaih bun cing gorngv Ziouv oix tengx jienv mbuo goux naaiv dauh fu'jueiv nyei seix zeiv. Mv baac mbuo caangv daaih mbuo ganh zoux Ziouv nzengc. Mbuo ganh zorqv daaih mbuo ganh zoux Ziouv, mbuo ganh tengx, mbuo ganh zoux nyungc-nyungc weic mbuo ganh nzengc. Naaiv se benx mbuo mienh. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung oc. O mbuo mienh muoz, Ziouv ziouc ndongc naaiv korv-lienh mbuo, zorc mbuo nyei zuiz ndaapv jienv yiem ziepc nzaangc jaax. Ziouv siouv kouv ndongc haaix nyei kouv zuqc dieh, Ziouv nyei nziaamv zuqc liouc cuotv daaih weic yie mbuo. Cuotv liuz Yesu, gengh maiv maaih haaix dauh tengx mbuo, haih tengx mbuo biaux nduqc zuiz ninh cingx jienv youh. Se gorngv mbuo maiv zipv Njoux Ziouv ih hnoi, gengh maiv maaih haaix dauh haih tengx nzaaux nduqc zuiz. Maiv gunv mbuo zoux dorngc Ziouv yiem mbuo nyei maengc, Ziouv oix mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv maiv dungx mingh pien. Mbuo zoux dorngc dongh haaix, Njoux Ziouv se corc korv-lienh mbuo. Ziouv haih tengx mbuo mbenc sung mbuo nyei zuiz. Tov mbuo haiz liuz, tov oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, maiv dungx guangc ziangh hoc gueic zuqc ganh. Gorngv Yesu liemh zeih nzuonx taux nza'hmien, mbuo zuqc sienx dingc cingx duqv lingh faaux tin-dorngh. O mbuo haiz liuz, tov oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, maiv dungx guangc ziangh hoc gueic zuqc ganh. Gorngv Yesu liemh zeih nzuonx taux nza'hmien, mbuo zuqc sienx dingc cingx duqv lingh faaux tin Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux longc auv longc nqox se benx domh sic, mv zeiz jiuv a'nziaauc, mv zeiz hnangv fu'jueiv nor. Oix longc longc i ziex hnoi yiem douc haiz mv maaih noic, yiem douc buatc mienh mv ziangh horngh, yiem douc buatc mienh maaih dorngx dongh wuov mbuo maiv horpc hnyouv, mbuo ziouc guangc mingh aengx lorz siang, mbuo maiv haih hnangv naaic zoux zeiz nyei saah. Se gorngv lui-houx heh mbuoqc doic lo haaix, mbuo buatc mv horpc hnyouv fai maaih haaix norm dorngx waaic, zorc yaac mv haih zorc aqv. Zorc mv benx longc nor mbuo ziouc guangc mi'aqv fai bun mienh liuz mbuo ganh aengx lorz siang. Mv baac mienh se maiv fih hnangv. Mbuo longc auv longc nqox se benx yietc nyungc jienv haic nyei jauv dongh wuov bun mbuo nyei maengc yiem naaiv jiex mbuo nyei maengc oix mingh zaaix fai mingh mbiaauc, oix mingh zaqc fai oix baeqc fai oix jieqv, oix longx jienv mingh nyei fai oix aiv jienv njiec yiem meih ganh nyei cai-doix. Se gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac, mbuo ei ninh nyei waac, mbuo taaih ninh lorz daaih weic fu-sux ninh, lorz daaih weic taaih Ziouv, lorz daaih benx yietc nyungc dongh wuov div Ziouv nyei waac bun mienh yietv mangc mbuo nyei hmuangv doic ziouc buatc Tin-Hungh nor. Se gorngv dongh naaiv nyungc Ziouv oix tengx jienv meih, mv baac meih muangx ninh nyei fai? Apc^laa^ham ninh hiuv duqv gorngv ninh yiem jienv nyei dorngx ih zanc maiv maaih haaix dauh hiuv duqv Ziouv. Ninh gorngv mbuox ninh nyei bou cin-maanc, cin-maanc se benx jienv haic nyei waac. Mbuo jangx duqv fai yiem zinh ndaangc mbuo hoqc taux Aa^ndam caux Ewaa nyei ziangh hoc, Ziouv jaa yietc joux waac jienv haic nyei waac se haaix nyungc waac? Dongh ninh zeix ziangx mienh, ninh gorngv mbuox wuov deix i hmuangv, Ziouv mbuox Aa^ndam, Yiem naaiv huingx nyei nyungc-nyungc biouv meih nyanc duqv nyei. Cuotv liuz nduqc zungh biouv hnangv meih cin-maanc, zeiz nyei saah? Cin-maanc maiv dungx nyanc. Naaiv bun cing gorngv da'faanh maaih cin-maanc mv joux waac se za'gengh zoux mv duqv aqv. Mv zeiz gorngv a'nziaauc, mv zeiz seix hluo gaax, mv zeiz gorngv seix mangc gaax, seix maiv duqv. Cingx daaih gorngv cin-maanc, bun cing gorngv mv joux waac naaiv jaa daaih naaic za'gengh jienv haic nyei waac. Apc^laa^ham yaac gorngv mbuox ninh nyei bou, Cin-maanc maiv dungx dorh yie nyei dorn nzuonx wuov huaav loz deic-bung longc auv. Yaac cin-maanc maiv dungx lorz mv ndau da'luonh zuonv nyei mienh bun yie nyei dorn longc zoux auv. Weic haaix diuc? Weic zuqc naaiv deix sieqv se maiv zeiz Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv deix sieqv maiv hiuv duqv naaiv dauh Ziouv. Se gorngv mbuo duqv naaiv nyungc auv daaih caux mbuo yiem, dieh hnoi mbuo nyei sienx fim naaic manc-manc zuqc ninh nyei auv baeng jienv mingh, liuz manc-manc ndortv jienv mingh, ndortv jienv mingh ziouc haih baaic nzengc. Zinh ndaangc yie gorngv mbuox jienv mbuo nyei, yie njaaux hmuangv doic nyei ziangh hoc yie gorngv, mbuo nyei biauv naaic mbuo oix kuh yiem nyei fai, oix fong nyei fai, oix yiem jienv za'gengh haiz njien-youh nyei fai, fai oix yiem jienv kouv nyei fai, haaix zanc bieqc taux biauv haiz maiv maengh maiv hmuangx, haaix zanc bieqc taux biauv haiz forqv forqv nyei. Maiv zeiz gorngv biauv forqv hnangv, hnyouv haaix zanc yaac haiz forqv forqv wuov, ga'qiex haaix zanc yaac haiz cutv cutv wuov. Naaiv yiem haaix dauh zoux ndoqv? M'sieqv dorn, zeiz nyei saah? Se gorngv mbuo duqv auv daaih, ninh nyei sienx fim ganh nyungc, ninh maiv gan Ziouv, ninh maiv muangx Tin-Hungh, ninh maiv taaih Tin-Hungh, ninh maiv taaih meih, ninh mv hnamv Tin-Hungh, ninh yaac mv haih ziepc zuoqv hnamv meih. Se gorngv ninh mv maaih hnyouv muangx Ziouv nyei waac, ninh yaac mv maaih hnyouv muangx meih. Auv se benx yiem biauv zong zoux nqox nyei ndoqv, zoux fu'jueiv nyei ndoqv, zoux nyungc-nyungc nyei ndoqv se zoux auv wuov dauh mienh. Meih oix bun biauv mienh yietc laanh yietc norm hmien, meih yaac haih zoux duqv nyei. Meih oix bun biauv zong mienh horh norh nyei, horh qiex nyei, juangc jienv dongh fim dongh eix nyei yiem, yaac yiem meih. Weic naaiv Apc^laa^ham jaa waac, Cin-maanc maiv dungx lorz ga'nyiec nyei mienh zoux yie nyei mbuangz. Yie oix longc dongh wuov caux yie juangc sienx fim, caux yie dongh diuc hnyouv nyei wuov diuc wuov. Ninh lorz daaih taux daaih. Ging-Sou gorngv taux I^sakc dorh Le^mbe^kaa bieqc ninh nyei maa nyei ndopv-liuh. Mienh muoz-doic aac, mbuo mienh gorngv, oix guaav, guaav diex mv dungx guaav maac. Naaiv se maiv zeiz daanh mbuo m'jangc dorn mienh oc. Mv baac se gorngv taux ninh mbuo gorngv, da'faanh diex daic, fu'jueiv mv maaih dorngx kaux, fu'jueiv haiz maiv lamh kaux, mv maaih yietc dauh ziouv, mv baac corc haih doh duqv jiex nyei. Mv baac se gorngv maac daic njiec ndau, fu'jueiv za'gengh mv maaih haaix norm dorngx mbatc, mv maaih ziouv. Mv zeiz daanh fu'jueiv mv maaih ziouv, nqox ganh yaac mv maaih ziouv, zeiz nyei fai? Mbuo weiv mbuo, gorx mbuo, ziex dauh se gorngv mbuo m'sieqv dorn mv yiem, meih mbuo nyei m'sieqv dorn ndortv fai, mbuo zuqc bun nqoi doic fai? Se gorngv maaih auv, biauv naaic yaac mv maaih ziouv, mv maaih dorngx bun mienh siouv aqv. Hnangv naaic Apc^laa^ham benx yietc dauh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, ninh benx yietc dauh longx haic nyei mienh. Mv baac ninh nyei auv daic njiec ndau, I^sakc ndoqc, I^sakc nzauh weic zuqc ninh nyei maa mv yiem. Weic naaiv, ninh duqv auv daaih, ninh dorh ninh nyei auv bieqc ninh nyei maa nyei ndopv-liuh. Ging-Sou gorngv yietc joux longx haic nyei waac gorngv taux I^sakc hnamv haic ninh nyei auv. I^sakc ziouc duqv auv daaih tengx ninh jaiv nzauh. Jaiv haaix nyungc nzauh? Ninh nyei maa daic mingh, ninh nzauh, ninh ndoqc, mv maaih haaix dauh haih bieqc hnyouv ninh nzengc. Mv baac ih zanc ninh duqv wuov dauh auv daaih tengx ninh jaiv nzauh. M'sieqv dorn mienh aac, meih mbuo mingh tengx mienh zoux auv, tengx mienh zoux mbuangz, mbuo bieqc taux mienh nyei dorngx, benx tengx mienh wuov dauh fai tengx baaic mienh wuov dauh? Se gorngv meih bieqc mingh tengx ninh mbuo wuov dauh orn duqv meih nqox nyei hnyouv, orn duqv domh mienh diex maac nyei hnyouv, yaac tengx duqv muoz-doic cien-ceqv, tengx ninh mbuo nyei nouh gauv nouh beiz, tengx nyungc-nyungc zungv maaih Ziouv nzengc. Le^mbe^kaa yietv taux hnangv, ninh haih zoux naaiv nyungc gong. Naaiv se benx Ziouv mbenc ziangx nyei m'sieqv dorn. Mv zeiz gorngv, o, yie bangc ninh mbuo butv-zoih nyei, kuh yiem kuh nyanc nyei, jaa-dingh jaa-ndiev hoz nyei, yie bieqc mingh longc qaqv longc qaqv nyei baaic ninh mbuo jaa. Ging-Sou gorngv taux Le^mbe^kaa bieqc mingh tengx I^sakc jaiv nzauh, tengx orn hnyouv div ninh nyei maa nyei gong. Zinh ndaangc ninh domh mienh diex maac zoux nyei gong, zinh ndaangc yie yaac gorngv jiex nyei orqc. Dongh zinh ndaangc ninh nyei maa zouv lai-hnaangx bun ninh nyanc, tengx ninh nzox lui-houx, tengx naaiv tengx wuov nyei ziangh hoc, ih zanc ninh duqv auv daaih, ninh nyei auv oix zuqc nzipc jienv ninh nyei maa zoux nyei gong, oix zuqc aengx zoux gauh camv naaic. Domh mienh mv haih bieqc hnyouv mbuo nzengc. Fu'jueiv yaac mv haih bieqc hnyouv domh mienh nzengc. Mbuo i hmuangv se benx ndo wuov nitv fatv jiex yaac gauh hiuv duqv doic jiex, benx horpc zuqc bungx hnyouv jiex, yaac horpc zuqc maaih lamh hnamv jiex. Mbuo nyiemv yaac oix zuqc lomh nzoih nyiemv, njien-youh yaac oix zuqc lomh nzoih njien-youh, hnyouv sie lomh nzoih sie, beuv lomh nzoih beuv, se benx i hmuangv mienh. Ging-Sou gorngv i hmuangv gapv daaih benx yietc dauh mienh, weic zuqc mbuo daaih yiem gorn benx yietc dauh mienh. Weic zuqc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh zorqv m'jangc dorn nyei la'saengx mbungv daaih zoux dauh m'sieqv dorn dorh daaih bun ninh longc zoux auv. Se gorngv mbuo lorz daaih nyei cai-doix, lorz daaih nyei auv benx Tin-Hungh mbenc ziangx nyei m'sieqv dorn nor, daaih taux daaih naaiv diuh mbungv naaic ninh an duqv horpc, dongh mv diuh la'saengx mbungv. Daaih taux hietv jienv dongh wuov mv maaih mbungv nyei dorngx, mbuo caa zuqc nyei dorngx, ninh daaih taux fapv jienv tengx mbuo caengx, caengx duqv mbuo jiez sin daaih cau duqv jiex m'nqorngv, haih zueiz duqv zaqc, yangh duqv jauv nzueic, haih zoux duqv gong-bou hniev, weic zuqc mbuo maaih naaiv la'saengx mbungv tengx mbuo caengx qaqv. Mv baac se gorngv mbuo ei mbuo ganh nyei eix lorz daaih, maiv zeiz ei Ziouv nyei eix lorz nor, mbuo lorz daaih maiv zeiz mbuo nyei la'saengx mbungv fai mbuo ganh ei mbuo nyei hnyouv nzauz daaih. Aav dangh bung zuqc ninh gauh ndaauv, dorh daaih an jienv ziangh diuh baqv jienv meih. Dongz deix yaac mv duqv, hioux deix sin yaac mv duqv, yietv dongz baqv zuqc meih mun. Mingh haaix ndau yaac mv duqv, mv haih caengx, oix longc qaqv yaac mun, oix zoux haaix nyungc yaac mun. Naaiv ninh ndaauv jiex ndaangc. Da'faanh m'sieqv dorn mingh haaix norm dorngx oix gunv jienv wuov norm dorngx. Lengc jeiv nyei oix gunv jienv mbuo nyei nqox. Mbuo gunv daaih gunv jiex ndaangc mingh, maiv zeiz mbuo nyei gong mbuo yaac gunv jienv. Zorqv mbuo nyei nqox zatv jienv weic bun mbuo ganh gauh guai, gauh haih, gauh henv. Mbuo nyei mengh gauh nqaengc. Bun mienh a'hneiv gorngv naaiv dauh auv za'gengh longx haic, naaiv dauh auv za'gengh guai haic, naaiv dauh auv za'gengh ziangh duqv nzueic haic. Mbuo oix duqv naaiv nyungc mengh nor, mbuo haih zatv mbuo nyei nqox. Naaiv se ndaauv jiex ndaangc, se mbuo zoux jiex ndaangc mbuo nyei gong-buonc. Fai maaih deix mbuo lorz daaih nangv jiex ndaangc, an jienv ninh ziouc se aengx maaih dorngx mau nyei, za'gengh longc qaqv yaac mv benx longc qaqv, zoux haaix nyungc yaac mv maaih qaqv. Se gorngv haaix dauh oix lorz cai, meih mbuo zuqc longx-longx daux gaux naaic gaax Tin-Hungh. Liuz lengc jeiv nyei mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv, yie lorz se ei Ziouv a'hneiv nyei jauv, maiv zeiz ei yie ganh a'hneiv nyei jauv, weic bun Ziouv duqv zipv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mingh zoux mienh nyei auv mv zeiz tengx orn zuqc hnyouv, corc mingh taux ndorm-ndorm muonz-muonz gorngv waac daaih hoic nqox haaix zanc yaac nzauh jienv, gorngv waac hlo hlo huaangv huaangv, maaih deix haaix nyungc yaac baac dorh daaih luoqv nzengc, naaiv maiv haih tengx meih nyei m'jangc dorn, mv haih tengx mingh biauv zong mienh nzieqc nzingc nyei yiem. Maaih deix mienh mbuo gorngv taux ga'nyiec nyei sic meih mv dungx dorh bieqc biauv, gu'nyuoz biauv nyei sic meih yaac mv zuqc zorqv cuotv ga'nyiec. Mv zuqc wetv mbuo ganh nyei jaang-jienx bun mienh mangc fai bun norqc nyorqv, bun gaeng ngaatc. Mbuo yaac mv zuqc mingh baeng ga'nyiec nyei sic bieqc daaih hoic mbuo ganh nyei hmuangv doic caux jienv mbuo nzauh. Mbuo mienh oix zuqc haih caeqv taux cuotv gorngv, naaiv se benx mbuo sic jeiv nyei jauv, benx domh zuangx nyei jauv. Mv nyungc waac, mv joux waac gorngv duqv nyei fai mv duqv, meih oix zuqc guai. Mbuo zuotc Le^mbe^kaa nyei nyungc duqv nyei orqc. Tin-Hungh bun Apc^laa^ham nyei bou mingh lorz za'gengh zien dongh waac Ziouv mbenc ziangx bun I^sakc zoux auv wuov dauh. Naaiv dauh m'sieqv dorn longc jienv nyei weic zuqc ninh nyei maa-buoc benx da'yietv dauh Ziouv laengz ngaengc waac zeiz nyei saah. Saalaa benx yietc zungv camv-fingx mienh nyei maa, camv-fingx mienh nyei gux taaix ngaeqv. Aengx daaih taux ninh ganh nyei mbuangz, Le^mbe^kaa benx da'nyeic dauh dongh waac duqv nzipc Ziouv nyei buonc. Ninh duqv zipv Ziouv nyei waac weic ninh nyei nqox, weic I^sakc, weic Apc^laa^ham. Ninh daaih taux daaih haih nzipc naaiv nyungc waac, haih nzipc naaiv nyungc sic nyei m'sieqv dorn, ninh zoux nyei sic zoux duqv nqaengc, zoux daaih mangc duqv mengh nyei. Mv baac ninh daaih taux ninh mv zeiz gunv jienv, ninh daaih taux daaih tengx caengx jienv, tengx dengv jienv, ninh daaih taux daaih zoux nyei nyungc-nyungc weic tengx jienv zaangv jaa-dingh jaa-ndiev nyei jauv. Weic naaiv Ging-Sou gorngv, I^sakc yaac hnamv haic ninh. I^sakc yaac zoux duqv horpc. Ging-Sou gorngv, zoux nqox nyei mienh aah! Oix zuqc hnamv meih nyei auv se dongh naaiv. I^sakc za'gengh maaih hnyouv hnamv ninh nyei auv. Ninh nyei auv yaac za'gengh tengx ninh jaiv nzauh orn hnyouv. Naaiv se benx dongh waac Ziouv mbenc ziangx nyei auv-nqox doic, za'gengh haih mbienx duqv doic, za'gengh meih haih dengv yie, yie dengv meih, yie baav meih, meih yaac baav yie. Mv caangv jienv gorngv, yie oix zuqc gauh longx, yie oix zuqc gauh maaih mengh. Duqv haaix nyungc mengh yaac baac lomh nzoih tengx jienv. Ih hmuangv mienh aah, duqv mengh longx yaac lomh nzoih tengx jienv ndaam, mengh waaic lomh nzoih zuqc tengx jienv ndaam. I nyungc naaiv mbuo lomh nzoih zuqc juangc jienv siouc. Mbuo maiv haih bun nqoi gorngv naaiv nyei buonc, naaiv meih nyei buonc. Mbuo oix zuqc zoux nyungc-nyungc weic aengv jangc dorn nyei njang-laangc cuotv daaih, maiv zeiz aengv mbuo ganh nyei njang-laangc. Zinh ndaangc yie gorngv jiex se gorngv mbuo buatc haaix dauh m'jangc dorn cuotv banh zeic, buatc ninh haih, buatc ninh maaih cong-mengh, buatc ninh maaih njang-laangc, meih maiv daan mangc dauh m'jangc dorn, meih oix zuqc mingh mangc taux ninh nyei auv-jueiv. Ninh nyei auv benx haaix nyungc auv, ninh nyei nqox cingx daaih hnangv nor maaih mengh, ninh nyei auv zoux haaix nyungc mienh weic haaix diuc naaiv dauh mienh hnangv naaiv nor. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv tengx meih mbuo, tengx mbuo yietc zungv bun mbuo haih maaih yietc nyungc mbaeqc mbuo gingc ziangx gorngv, yie longc hnyouv nyei zoux auv weic taaih Ziouv, yie longc hnyouv nyei zoux nqox weic taaih Ziouv, yie longc hnyouv nyei goux yie ganh nyei hmuangv doic weic taaih Ziouv, yie longc hnyouv nyei beu yie ganh nyei auv, beu yie ganh nyei nqox, beu yie nyei fu'jueiv fai beu yie nyei domh mienh diex maac. Oix zuqc hnangv haaix nor zoux weic beu jienv laanh caux laanh. Mv dungx hnamv jienv maeqv dauh mbuo duqv mengh. Mv dungx bangc mbuo ganh nyei nqox ceix mbuo ganh nyei mengh dauh, yaac mv dungx bangc mbuo nyei auv ceix mbuo ganh nyei mengh dauh. Yie tengx meih ceix, meih tengx yie ceix, mbuo mv maaih dorngx fih nzaeng. Ziouv mbenc ziangx nyei mienh za'gengh daaih taux laanh ceix laanh orqc. Mienh muoz-doic, korv-fiqv haic, ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Naaiv norm lungh ndiev oix jiex mueiz hiuv nyei fai? Yesu nyei waac gorngv jienv yiem Ging-Sou. Noyaa Hu'jiex lungh ndiev za'gengh gamh nziex. Noyaa bieqc nzangc caux jienv ninh nyei muoz-doic. Mienh maaih muangx waac, bungx sieqv mingh zoux cing-jaa. Noyaa nyei nzangc, Tin-Hungh ganh guonc jienv gaengh. Lungh duih domh mbiungc, wuom-sui yiem naaiv baamh gen. Ging-Sou nyei waac fiev jienv gorngv hnangv naaiv nor. Yesu nzuonx daaih nyei hnoi yaac fih hnangv nzengc. Setv mueiz nyei